Ndithathe lithuba ke bangcwele ndibulise Moya ingcwele kule ndawo. Bulisa otata, omama, obhuti, osisi, abantwana. Ngegama lenkosi uYesu Kristu waseNazarethi. Amen. Hallelujah. Andisoze ndemde imizuzu emibini mithathu ndahlukane nani. Haleluya. Ngoba nxa sigqiba kushumayela apha khona apho siyoshumayela khona. Haleluya. Omile phambi kwenu ngumzalwane umonakali. Ndisindisiwe, ndiyayithanda inkosi. Yayinceda impilo yam. Oh, hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Nditshatile ke, ndinabantwana, ndinonkosikazi. Hallelujah. Oyi-one. Oh my Jesus. Hallelujah. My God. And inkosikazi endinaye ngumuntu wesifazane. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ndihlala apha eCase River. Jesus. Silapha nje le mizuzu embalwa kwabelana nani bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Oh yes. Siyabulela ke kusamkela kule ndawo. Hallelujah. Jesus. Sikhonza notata uMayo. Hallelujah. Babe ningamazi uyakhonza ke andazi. My God. Hallelujah. Jesus. Kodwa ke sikhonza naye. Hallelujah. Nomama wakwakhe. Hallelujah. My Jesus. No Esona. Hallelujah. Sona hallelujah. Jesus. Nokusemsebenzini ngoku. Hallelujah. Khona ke nomama ebengqina apha, umama uRadikana naye uhlala kwalapha. Jesus. Ngapha nje kwendlela nomntwana. Oh yes, so bad. Hallelujah. Jesus. Silapha ke bangcwele, inye into esibeka apha. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Inye ke into esibeke apha kungoba ubani nobani. Hallelujah. Xa ifikayo imini yokudlula kwakhe kulomhlaba. My God. Lithi izwi lenkosi xa ithe yachithwa le mindlu. Yes, Lord. Sikhona isakhiwo esingakhiwanga ngasandla. Oh yes, Jesus. Now ukuze ke sikwazi ukuqualifya. Hallelujah. Uye kweso sakhiwo. Oh my God. Kufuneka ihambo yethu ilunge selapha nganeno. My Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Cela nje imizuzu embalwa uvule indlebe zakho, sengitshilo 10 minutes ngisukile kule ndawo. Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Ncwadi Luka chapter number 10. Hallelujah. Funda iverses zembini zintathu. Jesus. Sibe siyahlukana. Hallelujah. I need your touch once again. Once again, I need your touch. Once again. Oh, once again, I need your touch. Once again. Oh, once again, I need your touch. Oh, once again, I need your touch. Once again, hey, I need your touch. Once again. Cela nifundele mem from kuverse number 38 isithandazo. Phulaphula izwi lenkosi ungathi umonakalo uthetha into zakhe namhlanje. Verse number 38. Hallelujah. Sifunde kwincwadi kaLuka ichapter ngu-10, sawuqala ukufunda kuverse 38. Jesus. Emva verse 38 kunesihloko Hallelujah. uMarta noMaria. Jesus. Verse 38. Hallelujah. Ke kaloku kwathi ekuhambeni kwabo yena wangena mzini uthile, yathi ke intokazi ethile egama linguMarta yamamkela ngobubele endlwini yayo. uMarta wamkela uJesu endlini yakhe ngobubele. Baba, nalizwi lakho. Hallelujah. Thetha ngalo Thixo wethu phakathi kwethu. Jesus. Liphilile, liyadala, liyinto yonke. Hallelujah. Moyingcwele, ndiyabulela Thixo wethu. Emini nje ubani nobani ophulaphule makawuve wena njengoThixo egameni lenkosi uJesu. Oh, lwaseNazaretha. Jesus. Verse number 38, funda, ma'am. Ke kaloku kwathi ekuhambeni kwabo, yena wangena mzini uthile. Yathi ke intokazi ethile egama linguMarta yamamkela ngobubele endlwini yayo. Hallelujah. Apha sivutata emapha ngaphambili engqina uYesu. Oh yes. Uthetha ngoMarta, haleluya, noMaria. Jesus. Ababe nenhlungu yokufelwa kwabo nguLazaro. Hallelujah. Uthe thethe omnye uthi kwinkosi, uba wena Nkosi ubukhona, ngeke bengafanga. My God. Haleluya. Jesus. Now siyivale ngoba izwi lenkosi before iyokwenzeka loo nto leyo Hallelujah. lithi babamkela endlini yabo. Jesus. Ya, babamkela. Hallelujah. Bamkela uYesu. Ye, uyamkela uYesu. My God. Uyamkela, babamkela endlini yabo, bamkela. Oh, yes. Ya, funda mama, kwenzeka ntoni? Yaye ke inomsakwayo obekuthiwa nguMaria, Hallelujah. owathi yena wahlala ngasezinyaweni zikaYesu. Nawe ke ngoku apha siva uMarta unodade wabo Jesus. onguMaria. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi uMarta wamkela uYesu endlini yabo. Jesus. Na emveni uba emkelwe endlini yabo, uMaria Hallelujah. wayehlala ezinyaweni zikaJesu. My God. Haleluya. My Jesus. Na xa ufunda ke ngoku, ujonga kwivesi ezingasemva, Hallelujah. ujonga ihistory. Jesus. Haleluya. My God. Wodade boMartha Jesus. ayintlanga. Hallelujah. UMartha lo ebonakala ingathi naye bedayisa ngomzimba. Jesus. Kungena uJesu Hallelujah. endlini yawo, uyohlala ezinyaweni. Jesus. Ah, into yoba mhlawumbi wathi nali isoka. Hallelujah. uJesu. Jesus. Haleluya. My God. Lithi wahlala ezinyaweni zakhe. Jesus. Kwenzeka ntoni, mama? Emana ukuliphulaphula ilizwi lakhe. UMarta ke yena wakruthakutheka kukulungiselela okuninzi. Now le nto ke ngoku uMartha uyalungiselela yedwa, unodade wabo Jesus. ohlala ezinyaweni zikaYesu, Oh my God. ongena-history inhle, Oh yes. owaziwa ngokwagqiba amadoda le ndawo, Oh Jesus. ongabonani nasoka. Hallelujah. Haleluya. My God. Wakhathazeka udade wabo uba ndilungiselela ndodwa. Jesus. Ma ulibele kukuhlala enyaweni zikaYesu, and ndiyayazi imishini yakhe. Oh Jesus. Bewasekencwase le ndoda. Hallelujah. Haleluya. My God. Haleluya. My Jesus. Wenzeka ntoni, mama? Funda, sithandaze, sihambe. Wema ke kufuphi wathi, "Nkosi, akukhathali na ukuba umsakwethu andiyekele ndilungiselela ndedwa? Yitsho ke kuye andincede." Wayeka into ebeyenza uMartha, wahamba waya kuwathi, "Nkosi, Jesus. awukhathali na ndilungiselela ndodwa? Hallelujah. Khawutsho kulo mntu Jesus. azondincedisa." Hallelujah. Haleluya. My Jesus. Noma ithetha le nto, kodwa yena ngaphakathi Hallelujah. uthi, "Hey Nkosi." Jesus. Haleluya. My God. Khona into emishimishe engenzeka apha. Ndiyawazi wagqibile amadoda ele ndawo lo mntana. Jesus. Ndiyawazi amadoda ele ndawo, uwazi wonke. Oh, hallelujah. Awuphophile namhlanje. Jesus. Nkosi, Oh, my, awukhathali na my God. ndilungiselela uhlele ezinyaweni? My Jesus. Funda mama, sithandaze, sihambe, uzayiva namhlanje. Verse 41. Ya. Waphendula ke uYesu wathi kuye, "Marta, Marta, uxhaliswa uphithizeliswa zizinto ezininzi. Inye yona into efunekayo. UMaria ke unyule eso sabelo silungileyo." Laphendula waphendula, ibambe mama, waphendula uYesu Us. ngoba ethetha la mazwi akawathethayo nje uMartha. Akayazi ingxoxo yaYesu nodade wabo. Jesus. Oh God. Haleluya. Jesus. Ilizwi leNkosi wathetha wathi Martha, Oh yes. Martha, Oh Jesus. wena uxakekiswe zizinto ezininzi. Hallelujah. Kodwa udade wenu, Oh yes, Jesus. udade wenu Yes, Jesus. ukhethe yona nto. Oh my God. Ngoba ngexesha ephulaphule ehlele ezinyaweni zikaYesu, uYesu uyashumayela. Ntombazana, noba waziwa ngoluphi uhlobo kule ndawo, Hallelujah. noba kwazi ngokudakwa, noba kwazi ngokunxila, noba kwazi ngokufeba, Yes, Jesus. Nkosi ukhona uYesu. Oh yes, Jesus. Oh hallelujah. Martha, Oh Jesus. Martha, Hallelujah. wena ukhathazeke zizinto ezininzi, Oh Jesus. kodwa udade wenu Hallelujah. ukhethe yona Oh nto. my God. Ukhethe yona nto udade wenu. My Jesus. Ukhethe yona. Ndifuna ukutsho namhlanje le ndawo seCOVID ungazikhethela uYesu. Oh yes, Lord. Haleluya. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Dala sazikhetha izinto mani, ukuthi hayi, ndikhethe, yabona lo ndimkhethe kulo Disemba, Enkosi. ndahamba naye ku-2024. Oh Jesus. Kumeyi ngoba kasekho empilweni yakho. Oh yes, Lord. Jesus. Ah, Haleluya. Jesus. Uyabona njengoba sibela uhambo Hallelujah. nesimomodiya sam, hey, yasekho namhlanje. Oh Nkosi Jesu. Martha, Hallelujah. Martha, Jesus. wena ukhathaleza izinto ezininzi, Enkosi. kodwa udade wenu, funda le vesi, mama, sithandaze. Jesus. Waphendula ke uYesu wathi kuye, Marta, Marta, uxhaliswa uphithizeliswa zizinto ezininzi. Inye yona into efunekayo. Inye into efunekayo emntwini, komntu nomntu kulo mhlaba, kufuneka uJesu. Jesus. Inye into efunekayo, inye into eqoqa umntu, inye into eqoqa umfo, uJesu. Jesus. UYesu waseNazaretha. Oh Nkosi. Wena ukhathaleza izinto ezininzi. Jesus. Haleluya. My God. Elilizwi leNkosi kwincwadi kaJohn, phumani ehlabathini. My Jesus. Jesus. Haleluya. My God. Into ihlabathi liyadlula nento zalo. Oh Master Jesus. Martha, Enkosi. Martha, Jesus. ukhathaleza izinto ezininzi, Hallelujah. kodwa udade wenu My God. namhlanje ukhethe kakuhle. Jesus. Funda, mama, ukhethe ntoni? uMaria ke unyule eso sabelo silungileyo singayi kususwa kuye. Unyule isabelo esilungileyo esingayisuswa kuye. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Unyule isabelo esingayithathwa mntu. Jesus. Haleluya. Jesus. Unayo imali, awunayo imali, kodwa isabelo Jesus. osifumana kuJesu Hallelujah. sikwenza uzithande, My God. sikwenza uhloniphe, My Jesus. sikwenza uzive. My God. Bathi bebona ungena value, kodwa isabelo Oh yes, oh God. sikaJesu, Jesus. isabelo sikuJesu Enkosi. asinawuhlutshwa mntu. Martha, Enkosi. Martha, Jesus. ukhathazeka zinto ezininzi mani wena, Hallelujah. kodwa udade wenu Jesus. namhlanje uzithathela uJesu, Hallelujah. inkosi yaseNazarethe, Oh Jesus. efika itshintsha isimo, Oh hallelujah. etshintsha intombi, Oh Jesus. etshintsha umfana, Oh my God. etshintsha umama Oh, Jesus. yakhe. Haleluya. Nkosi Jesu. Hallelujah. Enkosi. Martha, My God. khathaza izinto ezininzi, My Jesus. kodwa udade wenu Hallelujah. ukhetha isabelo anganahluthwa mntu. Oh yes. Sikhe sazikhetha mani izinto. Enkosi. Sikhe sazikhetha uze ube nebhongo uthi, yabona mna hayi, ndiqome ematshaweni. Jesus. Ndiqome ematshaweni, hayi, ndiqome ematshaweni. Hey, eso sabelo usahluthwa ungekajike nale drayi. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Yabona mna ndizalwa utata ubani, ndizalwa kwanantsika, hey, uyasweleka. Hallelujah. Esi isabelo uyasahluthwa kodwa singuJesu. Jesus. Sisabelo ongenahluthwa mntu. Hallelujah. Utshintsha umfana Jesus. eqawe zizinto. Hallelujah. Utshintsha umama. My Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mandithandaze. Enkosi. Mandithandaze. Jesus. Khona indoda man, eyi Nkosi yam. Enkosi. Khona indoda man. Jesus. Lithi izwi lenkosi khabamphulaphula kokugqibela siyafa. Enkosi. Hallelujah. Lithi ibali Jesus. Hallelujah. le ndoda yayityebile. Jesus. Inento zonke. Jesus. Inonyana yedwa. Hallelujah. Yayinemoto zonke ezikhona phezu komhlaba. Jesus. Inohlobo lonke lezindlu. Hallelujah. Kodwa izela unyana oyi-one ingesenayo nonkosikazi. My God. Hallelujah. My Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Lithi ibali kwahambeka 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 wasweleka umuntu omdala. Jesus. Ngoba kaloku umntu lo uphila phila ixesha ethile afe. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Lithi ibali nje beswelekile lo mfana. Waqonda uba bonke Jesus. utata kanawo kokwam ke ngoku. Hallelujah. Uthe sacelebrate kunjalo. Jesus. Lithi ibali afika amagqwetha ephethe iwili. Hallelujah. Athi mfana kuthi siphethe le wili. Jesus. Kuzofuneka sihlangane ekhoti ngesawa 7. Hallelujah. Izofunda iwili kwabiwe Jesus. into zikatatakho. Enkosi. Hallelujah. Hallelujah. Lithi ibali lo mfana wabuza uba ziza kwabeyiwa zabelwa mna nabani Jesus. ngoba umama ndisenaye Hallelujah. ndizalwa ndodwa. My God. Martha Jesus. ukhetha isabelo Hallelujah. udadewenu esingenawuhluthwa mntu. Jesus. Hallelujah. My God. Lo mfana waqonda uba ayisuka ke yiformality nje njengoba sihambe ndiyothatha izinto zikatata. Jesus. Lo mfana wayengakholwa ke ezijolela enenkazana yakhe enentombazana yakhe. Hallelujah. Wathi Joyce Jesus. kuzafuneka sifaniselane dadewethu entombi yam My God. sibheke khothi bafaniselane noJoyce babheka khona. My Jesus. Xa befikayo yarhuthula iwili. Kwathiwa nantsi ke iwili ke dade mntakwethu. Utata wakho uthe wena uzukhetha into ibe yi-one Enkosi. kuyo yonke le nto akanayo. Jesus. Wena uzukhetha into eyodwa. Hallelujah. Uba uthi uthatha imoto uthatha imoto zonke ezinye haleluya. Jesus. Ngoba lo tata ebenekhehle ke wayehlala nalo apha ekhaya belimsiza kwibhizinesi zakhe. Hallelujah. Uthi zonke ezinye izinto kuzoba zezelikhehle. Jesus. Wathwala izandla enhloko unyana. Hallelujah. Yini utata le nto akandenza yona? Jesus. Martha Nkosi. wena ubona udadewenu Jesus. ukhethe kakuhle. Hallelujah. Kwathiwa sikunikeza 10 minutes umfana wami udecide uba uthatha amasimi uthatha amasimi, uba uthatha izindlu uthatha izindlu, uba uthatha yonke enye into iyakwelikhehla. Hallelujah. Hallelujah. My Jesus. Khathazeka umfana omncane baphuma kwakuyibreak 10 minutes obuza kwintombi yakhe Joyce Jesus. uyasiva esisimanga ndisenzelwa ngutata Hallelujah. ndithathe ntoni? Jesus. Wathi uJoyce hey sawuhamba ngantoni? Nkosi. OJoyce bafuna into ezihambayo. Jesus. Wathi uthatha imoto. Hallelujah. Hey Dale uyakhethisa kulo mhlaba. Jesus. Kodwa namhlanje ukhona uJesu. Hallelujah. Wathi uJoyce thatha imoto mfondini. Ungalenzele enye into ngothatha imoto nazi i-GTI nazi iJeep nazi iLand Rover nazi i-double cab nalonke uhlobo lemoto likhona la ekhaya thatha zona. Hallelujah. Wathi okay ndivile. Wahamba waya kotatomncinci bakhe. Tatomncinci Jesus. niyasiva isimanga Nkosi. endisenzelwe ngutata. Jesus. Ndithathe ntoni? Hallelujah. Wathi tatomncinci jonga apha ndoda. Ubhuti zonke izinto akanazo uzenze ngala mafama. Thatha amafama lo uzozenzela into zakho. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Wandivile tatomncinci. Yabikhona indoda yayingcwaba utatakhe. Khona indoda kaThixo yayikhona ingcwaba utata. Waya kuyo. Bawo khawundicebise. Jesus. Ndikhethe ntoni? Nkosi. Wathi le tata yeyi wena. Yeka yonke le nto thatha eli xhego. Thatha eli. Sheshe wena. Yeka lo wathi uyangilahlekisa lo. Jesus. Lisekwenza lithini elizokubongisa ngelifa likatata. Enkosi. Yeka yonke enye into mfana wamthathe yakhala impempe. Enkosi. Ubuyele ngaphakathi mfana wambuyele uzokhetha. Hallelujah. Xa befikayo kodwa khetha ke mfana wami. Jesus. Wajonga uJoyce. Wabehleli pho uJoyce. Wasijija steering what? Wathi moto. Moto, moto, moto. Moto. Oh Nkosi Jesu. Walahla amehlo wakhe. Hallelujah. Wawajonga sakotata omncinci. Jesus. Batata omncinci mafama komo komo enza isayini yenkomo. Jesus. Walahla amehlo wakhe. Oh Nkosi Jesu. Wajonga kwindoda yayimshumayeze yayimngcwabela uyihlo. Hallelujah. Yasathi jonga phansi le ndoda yathi iqobile. Jesus. Thatha elikhehle wena. Thatha elikhehle wena. Jesus. Wathula lo mfana kwathathetha mfana kuthatha ntoni? Wathi ewe kona ndiyeva. Utata ukhethile. Uthe ubhalile into akayibhalile. Ndizawukhetha into engazange ayibhala apha. Ah Nkosi. Ndithathe elikhehle. Mighty Jesus. Hallelujah. Nkosi Jesu. Sithathe elikhehle eli. Enkosi. Hallelujah. Mighty Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Uthe abatsho aphakama uJoyce. Wathi uJoyce ezisilima esi. Jesus. Uthatha ikhehle ezayithini. Watshaya ifiga yakhe uJoyce wabheka emnyango. Ithatha wahamba uJoyce bazalwane. Wahamba Jesu. Wahamba wahamba uJoyce wahamba uJoyce. Wahamba Jesu. Xa ephuma emnyango baphakama otata omncinci. Jesus. Bathi umntakabhuti akaphilanga na. Ah Nkosi. Wayeka izinto wathatha ikhehle. Jesus. Uzayithini ekhehle? Enkosi. Ah, moyingcwele kuke safuna ukukhethisa izinto sakhetha into engasezizo sayeka usizo bathi izwi lenkosi. Oh yes Jesus. Martha Oh hallelujah. wena uxakeke izinto ezininzi My God. bathi udadewe lithi sebephumayo emnyango tata omncinci waphakama umadala waphakama umadala erhuqa amagambutsi wakhe waya kumfana wathi mfana wam ukhethe kahle. Jesus. Mfana wam ukhethe kahle. Enkosi. Xa ukhethe mna uthatha into zikayihlo zonke. Oh my God. Ngoba uyandibona nam ndizikhukhele. Enkosi Jesu. Akho nto ndizawuzenza ngezinto. Oh yes oh my. Mfana wam ukhethe kahle. Oh yes. Thatha elikhehle leli. Enkosi. Khona uYesu namhlanje. Oh Jesus. Asindisayo. Khona izinto zomhlaba. Oh Jesus. Ezizolakala ziyo. Hallelujah. Kodwa uYesu. My God. Kodwa uYesu. Jesus. Martha, Martha. Enkosi. Wena uxakekise izinto ezininzi. Jesus. Kodwa udade wenu Ah God. ukhetha isabela ngalohlutho. Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Sikelele abazalwane. Enkosi. Hallelujah. Sizawuhlabela. Kodwa phambi koba siye emhlabelweni. Soyika ukushiya abantu kule ndawo. Siyakamkhumba. Hallelujah. Hallelujah. Soyika ukushiya abantu kule ndawo bengakhethanga. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Mhlawumbi sathi xa simkapa ngomso uthi hey ukhona ubhute bepha okanye usise bepha. Hallelujah. Unabeni uqaqaqa. Kanti bengenathini. Hallelujah. Khona indoda utata athi iyakhetha. Enkosi. Hallelujah. Jesus. Sizawuhlabela. Kodwa sifuna umuntu ozawuzikhethela. Enkosi. Isikhathi soba umuntu azikhethele. Jesus. Khona uYesu waseNazaretha. Lithi izwi akho gama limbi linikwa abantu phezu komhlaba phantsi kwelanga. Abamele ukuze basindiswe ngalo. Ngaphandle kwegama lenkosi uJesu. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Bakhethiwe amasango. Bakhethiwe amasango. Bakhethiwe lerhanyana. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa ngabantu balomhlaba bazawubhubha. Hey, Nkosi yami. Bazawubhubha. Hallelujah. Khona indoda eyavuka nenyama yayo emangcwabeni. Inkosi ke mayisikelele. Utata uthetha ngayo apha kule ndawo. Jesus. Egameni lenkosi Yesu. Sizawunika lo thuba xa sekuhlatyelwa kule ndawo. Asizawuba bade kakhulu. Kodwa uthi nami namhlanje siyayifuna le nkosi yenza intombi ibe yintombi. Siyayifuna le nkosi yenza insizwa ibe yinsizwa. Hey, Jesus. Siyayifuna le nkosi yemenza utata abe ngutata. Otata banamhlanje abanasidima. Babizana nabantwana abangaka amabhoyfriend. Hey, Abe Jesus. ngutata. Ibe ngabazukulwane bakhe kodwa uyi-boyfriend kubo. Haleluya. Kunzima, bazalwane. Indoda xa ingenasidima, uSathane uyibeke ezantsi emaqatheni. Haleluya. Sifuna amadoda okwakha amakhaya, bafundi. Sifuna amakhosikazi okwakha amakhaya. Haleluya. Kodwa iyenzeka le nto xa ukhona uYesu emntwini. Hallelujah. Nangu lo Yesu ukhona, uyafumaneka. Khawuhlabelele, mntathu. Oh, Ufunayo lo Yesu aze ngapha. akho.